Estos filtros son bastante grandes, o sea que ante cualquier moneda, un tornillo, un clavo, lo que sea, puede llegar a pasar y trabar lo que es las aletas de la bomba de desagote adentro. Es importante de que esto no esté roto, porque esto actúa como filtro para que no pase directamente a la bomba todo lo que pueda ir acá adentro. Y si no hace tope en el fondo de la bomba no hace la función como corresponde dentro de este cuerpo de